Кирай конкурс кайдер баткан. Юваза команда. Тадар рахим итеген. Алкыштар дастар. Каршы алам. Бұрын-бұрын заманда түгел яңырам қына, Елайыр һәм баймақ ердәрін қошқан, Елмақ батшалығында Ешеген ти бір батша. Батша фантазияға нық бай болған, Шуға күдді қыздарына Гүл зифа, гүл еміш, һәм гүл дәрді қошқан. Адам малай тұғыз, әй-әй, гүл батыр деп қошқан. Батша күні-түні балдарда үйрір болған, әм балаларын бүтінде қарамаған екен. Не сәсен, шоны ұрыр әм дегендей, қыдар ұзып еткендер, әмі бойға ғына. Қайлары бойға ала төген. Балақайларым, бұна бұл күн келіп етті. Ертеге бірге граф Дәулетдин деп келеді. Әмі ол біріге дігіне келешіті болса, жуға көрі әдіргенігі с любовью атағы. Неме атай, любовь башқыца мүхәбәт екен білмеймелі? Ерай, бірге бейт өнде граф Дәулетдин. Бәрігер түгін, әніңе? Неге неге келіндей? Ну, бәлкі ол меңе келәлі. Графы, ұлдың сәстілер ұқша кемешін дейдім. Менің да ұлым бір немен бар. Немең де ұлым да ұлым бір немен. Анаттығы, бақпайынды. Неме? Ақыл. Әхін, Гүлді бағаным, көлмә, мен жүркемінің бұйы қыққа деп. Ой, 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 әмінге бұйы мүхім түге, ең мүхімі теге ері қыққа. Қай, ері? Тұнысланығы қыда, янсығы ең әмінде. Ақы телефон барда келіштіріп, қартиял ұлтырасы күнге. Бүлменін түшіп, қысқырхала ешіттер елік. Яра әтім, пока. Әнгіш әпіңе жылтыратау? О, ең қарды өйті? Әйгі қарды өйір, тұқтағы, неге егірмі? Қабатлыңа екі ешкіне. Яра әттәдар, елішмәгін. Бәбіге ғырақ дәулеттіңа яқшы дәл. Баш патиларда ғана ерігім.
қалынған. Тимути менен ойлаймын. Қайдан? Бургер ішлей. Флорстарда бургер ішлей бит. Ой, 15 минут қалған бірақ дәулет келді. Пиши, не спешите, 3-4, бодрость духа грации и власти. Ама не обыкмаған мұн? Анхат неме, тип тудың мәлі? Ярай неме, әй, қайдай үрей, хамын кейін неген? Мен кейіндім, мен линза кейдім. Әй, кімдей? Бенің граф ғайсәдіңді. Көлі көрмей, әшкеге өбірі деп ішіп келдім. Шуға көрәлім, мұны қайдадан бұл мұны? Я пойду!